Tunes na minaburutuan dyan sa luwas. Mantang kamo dyan, naghanda na kan pangudtuhan. Ano lamang tabian, pinagpipreparar na pangudtuhan. Yaon po kamo dyan, mga taga Legazpi, Albay District, Daraga. Sain man na munisipyo po kan Albay, pagtaraning niya tong syudad, ang Ligaw, Buda, Tabaco. Sa Tabaco, nadadangog kita dyan sa pagikan sa Muyang FM station ng 106.9 WGB-FM. DCGB po sa indong naantabayanan pagkaaga dyan sa Tabaco, and syempre sa iba pang lugares kang Premier Distrito kan Albay na pig-abot man kan sa Muyang broadcast sa WGB 106.9 FM asin kan DCGB AM. Good morning sa indo. Sa Premier Distrito, si Compadreng Jomar Bien. Second District, Compadreng Al. Si Pading Jimmy Dumanman sa Tercer Distrito. Kumusta man tabi kamo dyan? Sa gabos na taga Tercer Distrito kan Albay. Dyan sa City of Ligaw. Good morning kay Honorable Mayor Itay Nando Gonzales. May bago na naman kitang provincial director, kan Philippine National Police. Magkatukayo, budaan alkalde dyan sa Ligaw, buda su kongresista Tulusindang Fernando dyan sa 3rd District, si PD Fernando Cunanan kan Albay. Siya na naman ngunyan. Siyempre katuwang tadyan si Ans Galero, si Luwens Barcena, buda si Joshua Bino. Sa Manibela si Henry Mata. Sa Control Tech Tingalan sa Muyang Chief Tech Ramir Tanay. Sa Newsroom, yaon dyan News Director Edwin Peralta, buda News Manager Mardula. Ang sa Muya pong mga malalauman, sumada lokal, pagabangkan mga istorya nasyonal, internasyonal. Sa production ng Samuya pong Anghel, si Angel Mustasa. Siyempre sa IT, sa broadcast ni Mantabi, sa internet worldwide po yan, online, dua, sabay-sabay. Sa traditional radio, yaon dyan si Ramir Tanay. Sa internet naman, worldwide, Samuyang broadcast, si Tricia Litana, buda si Richard Astor. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo. Check, 1 2 1. Ang sa indo pong Public Information Officer ng bayan. Ang sa indo pong garantisado, soltero, 1 2 1 2. pero praktisado, Check, 1 sertifikado. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Tabi, pwede ka mo dyan, maray na aga sa nakaarantabay man sa DCGB News Online. Sa inman na parte tabi ka mo kang Pilipinas, buda kina Banhale, digdi sa Legazpi City, Diyos marhay na aga. Pwede ka mo dyan magpaabot manin suporta. Asigurasyon na yao man tabi ka mo, nag-arantabay sa programang Tingog Kanbanwaan sa chat box po tabi kan DCGB News Online. O sa kuya man po na numero kan telepono, 0961-759-0888. That's 0961-759-0888. Sa Smart and sa Globe, 0926-015-6020. 0926-015-6020. Sige tabi, nadangog na nindo, gabos manungod sa kuryente di sa Albay tabi. Nadangog na nindo si gobernador na pag-urulayan na sa programa kasubago, sa programa ni VP Henry ang gabos na mga dapat na magkaintindihan, manungod dyan sa yun na baga, so mainit na bareta na pinutol na po kan miyembros konsumidores kan kuryente digdi sa Albay ang concession agreement kan APEC sa paagikan Mantex buda ining San Miguel Energy Corporation sa pagmaniharkan kuryente. Yauna na dangog dari kadako. Palawig na interview na, napaliwanag na po yan. Okay. Sa tuya sa napudig di is halangkaw
ang ekspektasyon kan tawo sa Aleco. Tabi, mamasidan niya to, ta iyo baga ini ang kagustuhan ta kan kadakla na ibuelta na sa Aleco ang pagpadalagan kan kooperatiba. Question is, daina daw ning magmuda sa Aleco siring kan muda na pigigibo niya to nindo sa APEC once na puro paltok ang kuryente. Tayo bagay inin sa tuyang kagustuhan, halangkaw nin marayan sa tuyang ekspektasyon sa gobernador, sa mga board of directors, basta ego nga ni nagsasabi sa mga reaksyon kung nagtutukar kita kan istorya ini, basta nga mapahalin APEC, tapos yun lang ang inabot kan sa indang argumento. Now nakamtanta na tabi, nagtrayumpo na tabi, duwang trayumpo ini, trayumpo kan konsumidores kan kuryente, trayumpo politikal ni Gobernador Noel Rosal. Trayumpo politikal, nagamit baga ining issue sa kuryente sa probinsya ning Albay in order for him to be catapulted sa pwestong yan sa pagkagobernador, dakul ang dagit na sa sistema kan serbisyo kang kuryente kan APEC digdi Salbay, kaya duman su swing vote kay Governor Noel, nakatabang nin maray ang isyong ini naging political issue na isangat sa pagkagobernador si Governor Noel. Kaya halangkaw po ang ekspektasyon kan tawo, mamasidanta in the coming months, and kasabay kayan an sa tuya man na pangapuda na let us put our trust now sa sitwasyon na ini na an Aleco na an mapadalagan giraray kan kooperatiba ng kuryente, taking into consideration the past Aleco man ka ito na aramtaman baga kung ano ang nangyari kan Aleco ka ito. Pina-take over taman baga ini sa National Electrification Administration, because ang National Electrification Administration by law is mandated to take over ining mga ailing cooperatives digdi sa Albay ning o kaya sa Pilipinas nin kuryente. Pinadalagan na baga ito nga ni kaneya. In fact, mismong nagkaigwan ning pagdut-dut ang simbahan diyan baga sa Aleco kay ito, padi baga kay ito ang nagmanihar kan Aleco, narumduman nindo Ramir tabi Chief Tech, padi baga naging manager diyan kay ito sa kung tama pagrumdum ko, may nagpadalagan na padi, but to no avail baga. Now with this triumph na arog na kainan sa tuyang kwan, arog na kainan sa tuyang sitwasyon, ano po tabi ang magiging kamugtakan ta daw, Kumpadreng Noel, marhay na aga. Sige po. Hello. Ako ko lang pagpali-pali. Itong sinagtiripon duman sa Astrodome kan Sabado, is it legal na basis para gabos sa konsumidores? Iyon na ito ang bote? Kumpadreng Noel, dain ako nagtatats kayan because sabi ta na nga ni baga, that is water under the bridge, and the exciting part will just start sa legal aspect kaya ini. Dain na ako nagpaparatukar mo na kayang Kumpadre Noel an sa kuya ng unang pinagkwanig di is kung papaano na kita. Mabuto na, is it legal? Duman, kasi ba't abutong di kasi punto na pagkapot pala duman, para expect kita. Tapos ito pala, tayo kita minabot sa number of votes na dapat na kwalipikado para papahalin APEC. Yan, iiyuan ang mga pinag-aantabayan ng taba. Sasabi ko nga ni Kasubago, the exciting part is just beginning on the legal aspect kayan, Kumpadreng Noel. Yung nga, tayo isipon mo, kung more than 1,000 ito, sabi yung talang 2,000 na yan naman sa Astrodome. Pero kitang konsumidores na taga-APEC, taga-Aleco ba yan? Is it legal na ito sa ng dismil na itong nagbuto? Makwalify talaga na iyon na itong gusto kang konsumidores.
Yan, saro iyan na magayon na punto di argumento, tada itaaram kung paano ang pagdeterminar kung itong numero sufisyente na makakapag-abrogate, makakaputol kan concession agreement taking in consideration ang mga legal aspect kay tabi, Compadre Noel. Yes, sir. Yan ang dakula kong apot mo ng tabi, sir. Kung iyan, legal na tama na sa proseso, o tibag-tagkaan, pag-abot na sa legal matters, ano yung naman kita kang apek na kulang nga yan so number of votes sindo. Kaya kaya pwede. That we have yet to see when the time comes and ititiwala ta yan sa legal community na yaon man nakapalibot kay Gobernador Noel Buda sa Alay ko tabi. Yes, sir. Thank you very much. Thank you so much, Compadre Noel. Iyan tabi Day na mo nangani kita nag-touch ka iyan, taaram nindo. Maabot kita diyan sa punto nga na mabutwa iyan. Mismo bagang si Gobernador Noel nagpaparataram San Miguel nga yan. Ma-prepare nga kita sa legal battle. And ako ay for one naniniwala na igwanin battery of lawyers iyan na mga membros kan hunta direktiba kan Aleco, Buda mismong si Gobernador Noel. They are well being guided man on the legal matters. Ang sa tuya sa naman digdi is sana dai nagiraray kita makompromise, makahali na kita duman sa satuyang sitwasyon ngunya na halangkaw ang disgusto niya to sa sistema kan supply as in serbisyo ng kuryente. Now, we have yet to see kung magpadalagan na po ang Aleco, dai na daw ning magmuda sabi tanangani ita na acceptar ta na tayo na bagaan ang kagustuhan ta Aleco nang lamang ang magpadalagan, dai ta na daw mumudahon yan, dai ta na daw kusugabos baga na pangduhagi na sa naman because ining kagustuhan ta okay. Now on the legal matter tabi, dai kita kaan matats muna halaton ta time comes tabi ta sindaan nakakairintindi ka yan. Basta ang bottom line sa nadigdi is sana we should not jump from the frying pan onto the fire. Dahil kita maglukso hali sa pigpipiritusan na kawali pasiring sa impyerno sa kalayo tabi. Yan ta ang plano bagay yun nga niyan NEA will take over. Rumdom nindo bago pa baga mag-special general membership assembly nakahurunta na si board of director Paul Alvarez and siya ang nagpahayag kaan on air naghururun sinda duman na Governor Noel sa National Electrification Administration. I am quoting si Paul Narvaez, iyo nga yan NEA and ma-take over because they are mandated na tabangan ang mga ailing cooperatives. The government is mandated through NEA na tabangan ng mga electric cooperative. What we do not know is sa financial aspect kung papaanohon nyato na mga konsumidores ng kuryente, kung papaanohon kan mga gobernantes on the financial side kan issue, kung papaano halimbawa singilo na kita tamala baga pigtataraman kan mga taga-APEC ni Manager Apo Alvarez, mahali kami pero i-reimburse manindo so gastos mi 5.1 billion more or less. Yan inda ko sa natabi kung papaano man ang atake kaini kan Aleco, budakan mga gobernantes niya to sa Kapitolyo na ilimbawa singilon kita mananggad kan bako nganing halimbawa kundi talagang sisingilong kita kan San Miguel Energy Corporation saing kita mahugot ng cash or papaano ang sistema ma-debt restructuring ba, although ang sabi baga ni Paul Alvarez balikan ta na naman so sa iyang pahayag igagarantiya so collection na 450 million a month sa Aleco. So 400 million iyan so pambayad gayud duman kung paano pag-restructure ka ang tanganing mataparan so 4 billion o 5.1 billion daita isi. And the other 50 million out of the 450 million monthly collection
gagamiton sa operational expenses. Tabi ha, remember po, ini ang nangyari paano kan mag-take over ang APEC dyan, ining sa tuyang mga linya ng kuryente, sa linya pa lang ng kuryente ha, mga luma na po yan. It date back sa mga 40 or 50 years ago, more or less. Luma na yan. Now, as time goes on, nagdadakol ang populasyon, nag-i-improve ang technology, di ano pa ang nangyari? Nagdadakol ang populasyon, nagdadakol ang nangangaiponin electric fan. Nagdadakol so nangangaiponin air conditioning units. Pagdakol kan pangangaipokan electric fan, air conditioning units, cellphone, plancha, washing machine, siyempre gulpi na ang kuryenteng kaipuhan na mag-agi dyan sa mga linya nin kuryente. Now, so mga linya nin kuryenteng ito, dai na po kaya subultahe, so demand kan mga tao. Kaya iyan, sige ang breakdown. Palsok ilaw. Iyan na so pinagdidiit-diitan na pagrehabilitar ngunyan kan APEC. Now, papaano man tabi iyan ipapasabot kan aleko sa mga miyembros konsumidor na uni po ang mga linya nyato ning kuryente. Thousands of kilometers yan digdi sa Albay ang kaipuhan ng salidahan. Taiwan ang rason, gulpin ang nangangaipon ng kuryente. Daay na ba kita ngunyan nakakalabaning sa kamot? Puro na washing machine. Daay na katurog ning daing kuryente ta. Daay na baga itong supamaypaysa na. Electric pa na, buda aircon. Yan. So gulpin ang minaagi dyan na kuryente. Daay na kaya kan wirings na yan dyan. No? So, paano yan aatakehon kan aleko na ipasabot sa publiko na ang mga wires niya itong yan kaipuhan ng marehabilitar. And in the process, talagang igwapanin mga buro brown out. Bako? Yan, nanganing masabutan na kan publiko. Maintindihan na naarog pa lang ka ng kamugtakan. Na inevitable ang mga buro brown out na yan because ining sa to yung mga linya ng kuryente tabi. Medyo bako na supo duman sa demand. Balikan ta duman sa sa financial aspect. Kung singilong kita tapos dahil kita makabayad. Halimbawa, i-restructure kan board kan aleko, tabangan kan gobernantes kan kapitolyo, i-restructure sa babayadan. What is the guarantee na dahil kita maputulan ng kuryente? Ismek pa lang yan halimbawa ang masingil. Iswali sa WESM. Those are the realities of it na pinaghalata pangunyan kung paano naman agad ang dalagan kaini. And one thing for sure is, sabi ko kasubago, let us put our trust and support sa sitwasyon tanang iningunyan, yaon na binugtakta na so aleko, sige na, sana dahil na kita makabalik duman sa dati, na nangyari ka ito sa aleko na pinatake over tabaga sa niya, sa napukorta, nagkaletse-letse na naman, baka yun na ang turning point mananggad, na makuha tanaan patama-tama. Yan. Sana po, dahil naman kita magkanangugnin. Muda na mangyari, paleko naman, palpak. Sana, dahil na bumalik ito ta, iyo baga inisugusto ta. Bako? Yan. Suportaran ta na po inita, yaon na yan dyan, sa tuya man sa ninisabi baga kan gobernador, ibalik sa Albayano ang supply pagmanehar ng kuryente ta, aleko yan. Yan na po, napangyari na. So, it is now, the ball is now in our own hands, tabi. Itong sa mga question legal, dakol na po sa nagburutwa, tabi. Right from the onset kan, so pagputol na ito kan concession agreement, gulpin na nagburutwa na mga legal issues, dahil kita kaan matukar mo na we will cross the bridge when we are there and mapagiya po kita sa mas mga isik kayan na mga gobernantes. Ang bottom line, sana dahil na makompromitir giraray ang intereses kan konsumidor ng kuryente digdi sa Albay. Yan po ang enot na tataramon. Oras Pilipinas, sakto 9:30. An oras hatod sa Indokang Generica Drugstore.
Sa Generica Drugstore, may ginhawang generika para sa lahat. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Milo Energy, magpursigi. Vineg Integra with Immunoboosters. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod. Terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpabooster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagiramdom, hale sa DOH Bicol CHD. Anbaha, nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano ang dapat ang gibuhon pagkatapos nin baha? Likayan ang pagkakan na nalubog sa baha. Pakalakagaan ang tubig antes na inumon. Ipa-examine ang tubig kung libre sa mikrobyo. Dahil basta magpasyar sa mga inagihan nin baha, nganing makalikay sa aksidente. Dahil magdutdut sa mga electrical equipment sa binahang lugar. I-report sa otoridad ang mga naraot na linya nin kuryente asin tubig, asin mag-ikmat sa mga peligrosong hayop, siringgan halas na nagruruluwas dahil sa baha. Sarong pagiramdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Pag may umaasa sa'yo, kailangan masigla. Farexcited. Parex Vitamin B1, B6, B12. Tamang B vitamins para Farexcited. With proper diet and exercise, tumutulong laban sa tusok, manhid, tamlay ng katawan at isip. Farexcited. If symptoms persist, consult your doctor. Farexcited ang katawan at isip. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Ang sustansya'y kailangan ng palay sa paglaki. Ngunit paano makakabit? Pinakamataas na ali. Kung presyo ng patabay mataas sa merkado. Gusto mo bang makatipid sa abono ng hindi napapabayaan ng palay mo? Mag-abonong swak ka. Pumili ng combo ng organiko at inorganikong pataba na ayon sa target na ani at budget mo. Magandang ani na, makakatipid ka pa. Para sa mas detalyadong gabay sa pag-aabono, subukan din ang leaf color chart, -1 element technique, o Rice Crop Manager Advisory Service. I-download ang mga ito sa cellphone mo upang malaman ang tamang dami, uri at syempo ng pag-aabono. Subukan ng abonong swak. Swak sa budget, swak sa palay. Para sa karagdagang impormasyon, mag-text o tumawag sa PhilRice Tech Center 0917-111-7423. GSM Blue ang kasama. We just GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo.
Tapos, ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Sa BMEG Integra Feeds, wala ka nang hahanapin pa. Ang BMEG Integra ay gawa sa sariwang raw materials sa world-class feed milling facilities with consistent high quality para mas maganda ang paglaki ng mga manok. BMEG Integra Feed, ba talaga ang laking Integra? Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Mga momshi, popshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga. Lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis. Check. Masarap. Check. At caring-caring ng bulsa. Super check. Ang Nong Meat Shop, mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef, or pork meat, isaw, fish, or squid ball, kikiam, at marami pang iba. Bisitahin lang ang Nong Meat Shop, main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman M. Budo. Sa Nong Meat Shop, nakabarado ka na. Kikita ka pa! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Dok, konti na lang naman yung kaso ng COVID-19. Kailangan pa ba ng booster shot? Oo, kailangan pa rin ng booster shot. Kahit pa bumababa mga kaso ng COVID-19, ay hindi pa rin dapat maging kampante dahil may banta pa rin ng mga variants nito. Maaari pa rin mahawa at makahawa ng iba. Kaya kailangan ng dagdag proteksyon laban sa malalang sakit at kamatayan dulot ng COVID-19. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas! Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Sarong Pakiramdam, hale sa DOH Bicol CHD. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi, nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Salamat Chief Tech Ramir. Diretso na kita sa mga istorya dyan sa luwas. Programang Tingog kan Banwaan maray na aga kay Manay Selmang Bahoy. Buda kay Sir Ato Lim sa tuyang mga barkadaan para antabay. Sir Ato Lim dyan sa Petron Top Gas Gasul. Kumusta tabi kamo dyan sa Daraga?
Nasa linya man si Luwens Nabarcena. Luwens, good morning. Go ahead. Salamat Abi, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag pang balita, posibleng maging mainit ang eleksyon kan magiging opisyal kan League of Mayors of the Philippines o LMP Albay Chapter. Pagkatapos na kumpirma ron na madalagan giraray na presidente kan LMP Albay Chapter si Alcalde Jorim Arcangel sa gigibuho na LMP Officials Election digdi sa sarong lugar sa syudad kan Legazpi na posibleng makalaban ang dangog-dangog na madalagan man sa siring na posisyon na si Alcalde Adrian Salceda kan Pulangi Albay. Ini ang kinumpirmar ni Alcalde Arcangel sa inisyal na pakikipag-ulay kan DCGB News ganyan pagkaaga na siya malansar sa siring na posisyon mantang pinagahalat-halat ang pagkukondusir sa siring na pirilian. Ngunyan, pakiramdaman pa ang mga alkalde sa lugar. Asin ini naka-schedule tabi Sir Pio ngunyan na alas 10 nin pagkaaga. Presenta ng imposible man tabi Sir Pio na day inimalabos ta majority na kan mga alkaldes na mga miyembros kay ini nyaraon na sa ngunyan. Partikular, siyempre si Mayor Jorim Arcangel Kang Villar, Mayor Adrian Salceda kan Pulangi, Mayor Ami Villanueva kan Tiwi, Mayor Awin Baldo kan Daraga Albay, Mayor John Aguas kan Santo Domingo, Mayor Alan Alamdia kan Piuduran, asin si Mayor Chino Garcia kan Ginubatan, dangan si Mayor Dick Galicia kan Rapu-Rapu, asin si Mayor Das Maronilla kan Libon, dangan si Mayor Kaloy Baldo kan Kamalig Albay. Sain ko kondusiron an pirilian? Dikditabi Sir Pio sa Sarong Hotel, sa Barison Hotel Legazpi. Alas 10 an puon kan prosedimento. Roger to that. O, pira na ang alkaldes na yaon? Ang yaon na tabi Sir Pio digdi sa mga nanotarnyato, kadakol na yun ang ni kara Mayor Jorim Arcangel, Mayor Salceda Pandua, pantulo si Mayor Ami Villanueva, pang-apat si Mayor Awin Baldo, panglima si Mayor John Aguas, panganom si Mayor Alan Arandia, si Mayor Chino Garcia, Mayor Dick Galicia, Mayor Das Maronilla, asin Mayor Kaloy Baldo. Ang wara na sa nadigitabi Sir Pio, so mga alkaldes kan malilipot, malinaw, asin uwas. So mayoriya kan mga alkaldes yaon na kan gabos na munisipios apuera kan tulong syudad taday man sin diyang kaentra. Roger Tedatabi, Sir Pio. Okay, yaon na so duang protagonists si Mayor Adrian buda si Mayor Jorim. Roger Tedatabi, Sir Pio. Nag-uururon ini kay baso mga naunambitan ng alkalde sa sarong lamesa. So mga alkaldes na initabi Sir Pio asin ang pinag-aalat na sana so gigibuhon kung ano ang magiging resulta kan pirilian kan magiging panibagong presidente kan LMP Albay. Sige. Roger, so yan tabi Sir Pio, ang bungkaras kan istorya halidigdi sa Legazpi Port area nakatutok. Ako po si Luwens Burse Barcena. Salamat Luwen sa istorya hali dyan sa luwas. Taon-taon bubiltadahan tayan. Dakol kitang mga nakuang impormasyones manungod dyan this past weekend. Idiretso tamo na nabulos kan report dyan sa luwas. Dumang kita sa First District. Compadreng Jomar, Diyos Marhain Aldaman, please go ahead na. Salamat, Paring Pio. Good morning sa mga parantabay. Naramdaman mo, Paring Pio, so feature pig report ko digdisay mo, may connection sa mga produkto, hali sa mga basura na, digdi sa syudad kan tabako na pig upcycle, as in, mga kabataan sa nakadakla naggibo ka ini, napakinabangan, guminara yun, nakagibo, kibag so sabi mo, ani, sunada mo so raincoat. Oho. So hali duman sa tarpaulin. Yes. Tapos na pa rin Pio, ang bali 4 na semana 8 aldaw na workshop o itong pinag-apod nindang Metamorphosis Tabak Upcycling Workshop na pinunan kan Agosto 13 nagtapos kasudma. Naging produktibo ini asin kaulayon niya tungon yan ang program director kanao nambitan na programa si Mr. Franco Balingbing para aramon ta na sa iya Padipio so kabilugan kan ginibo ano ito nga paano ito napunan na programang ito sa inali ang pundo sisian mga recipiente
si mga nakinabang, paano ninda pinili so mga naging partisipante duman, so mga nagtururo, asing gamos-gamos ng detalye and ano ang mangyayari duman sa mga magagayo na produkto. Makakawalay niya itong live si Mr. Franco Balingbing. Sir, live kita sa DCGP. Nasa ibong na linya si Pio Fernandez. Diyos maray na aldaw po sa gabos po na nag-aantabay. Salamat Sir Jomar and Sir Pio sa mga nag-aantabay kan programang Tingog kan Banwaan. Sir, so bali po, ako lang pong pasasalamat sa interview na ini at least matawan mining kalinawan sa konklusyon kan workshop. So apunon ta siguro sa puon bali nagpuon ining metamorphosis tabak upcycling workshops ang title niya last year pa po. So last year nag-apply ang Tabaco City nin competitive grant sa National Commission for the Culture and the Arts amounting to 400,000 pesos para sa pagkondusir ng serye ng upcycling workshops. So fortunately, November 2021, na-approve po ito and makalis na nagkapirang coordination with the concerned departments, so Budget Office, Accounting Office, Senro, GSO, Engineering, and siyempre sa Office of the City Mayor sa pahinginot ni Honorable Mayor Shelo Crucelagman Luistro, pinuunan mi po sa workshops. August 13, 14, so primerong simana kan workshops. Nagtapos po ini September 3 and 4. So 8 aldaw, 4 na Sabado, as in 4 na Domingo. So ang pinakang tutok ni po digde, bukod sa mamintigita, ang impact naglalangkaw na numero nin solid waste materials, iyon mataawan taning ibang ma-repurpose ta ang mga basura. Bako lang for the purpose of doing it as a hobby, but also as a business opportunity. Nang totoo ka iyan na, sir, so mga tugang ta sa BJMP, halos pigbebenta na ninda so mga so mga denim and tarpaulin na bags. So kunyan, ang objeto taman, since ang target ta is mga kabataan and mga solo parents, maihiras taman sa inyo knowledge. Bale, nagkuha kami ng 4 na trainers po, saro kada semana. Ang tutok kan workshops, 4 man or 5 na major solid waste materials. So primerong semana po, nag-focus kami sa tarpaulin and denim. Second week, nag-focus kami sa wood. So mga kahoy po, mga retasong kahoy na ginibuming mga paintings, mga lamesa. Third week, plastic bottles naman po. Nagibo kami ng mga chandeliers out of plastic bottles and iba mga wall art decors. And so nakagisa na nga po na weekend, ang samuya pong tinutukan metal, scrap metal. So nakagibo kami ng manlain-lain na ilang ni Sir Jomar, so dinisplay ni kasubago sa flag ceremony, iguaning mga ayam-ayam, pagong, iba-ibang animals, may dragonfly, hali sa kabilya, uda sa mga tubo, sa mga no parking signs, Mr. na dahil may pigagaramit, yung gamit ng materials. So yan, sumahil ng tao dyan picture, ayan. So iyan po, sir, mga naging produkto sa nakaaging 8 aldaw na workshops. Okay. Sige tabi, Sir Rado, moving forward, simplified, nagre-recycle kita. And sa recycling na yan, igonin mga produktong pwedeng pakinabangan na mga design, denims, kapote, gabos, Now, moving forward, paano tatabi iyan masisiguro na itong sa tuyang mga pinag-seminar na mga personas makakapahalangkaw na nin level of awareness and interest sa komunidad. Takadakol na baga kaini sa Pilipinas nin mga grupo-grupong arukan. Pero as of now, dai minabungkaras nin todo na ang common tao, ang kada household, magka-interest na nauni palang pwedeng gibuhon na uni. Uto palang pwedeng i-recycle sa arukayan. Dai pa kita nakakabungkaras nin todo dyan. Paano nindo maasigura na itong sa mga bubuhian tanang pinag-training talagang maka-encourage na makapalangkaw na ng level of awareness and gibuhon iyan na sa indong pinag-impart na ideya asin mapareduce na ining paggamit nin mga materials na dai pinag-recycle tabi. Sige daw tabi, sir. Igwa ka mong time frame kaan. Go ahead po. Yes, Sir Pio.
Good question po, no? Basically, pag abot sa sustainability, sir, ang pinaka na purpose mi, dadaron mi sa barangay ini. Gigibuming barangay base, and upcycling. Ini mga train mi po ng mga participants, ang mga members kay ini, members in kan manlain na marginalized sectors. Tabakurit, solo parents, kalipi, and iba pang mga youth groups. So pag abot ka na mga masunod na bulan, magta-tie up kami sa Youth Development Office, kan Tabaco City, Senro, CSWD, and SK para maging barangay base on upcycling. And basically, sir, ansa mo yung mga tinukduan ng mga participants, sindaman ang mga magiging trainers. Totoo kan, sir, huben. Karamihan sa mga participants, huben talaga. Pero di kami makahuna. Si Sir Jomar talaga, and even kamo po witness, na maski ako, dahil ko kunao na kaya pala gibuhon sa mga siring kay itong produkto. Yes, yes. So dalagan sir kang workshops may. Bako siyang ini so gigibuhon ta. Ini so module ta. Ang sistema, pinabarayaan nilang, tinawan nilang ki materials. So sige, kamu na bahala. And kung mahihiling nindo itong alakdan, ayan na tanga, itong angel po, yan na nag-iilaw na yan. Sa inda yan hali. So, dakulaon talaga sa mo yung pagtubod na innate sir ang creativity. Yan. That's my point, sir. That's my point, sir, because we're running out of time. We have a limited space. That's my point na paano ta yan ma-impart kada household and paano ta sinda ma-encourage na there's money in there. Ang sa tuyang pag-isip pa dahil pakita ng paradigm shift na igwan ng pwedeng delen siya sa pagiging creativity ta, mag-upcycle kita, yun ang sa tuyang aim tabi paano can we attain it soonest baka late na kita sa laban tabi. Sir, go ahead po. Ay sir, yes sir. So again, sabi ko nga ni barangay base, bababa mi sa barangay ang sistema kan mga kan workshops, and of course ang mga 80-train taman duman sa mga constituentes kan kada barangay. Yeah. So simple po. Yan. Yes. Sayang iyaon yung innate capital ta na creative ini sa tuyang mga hovenes. Sana magkaigwaning ripple effect ini, magkaigwaning viral effect na pwede pala na mga magagayon ng produkto, sir mga magagayon, pero sa kadakulan na kitang nababaretaan na araw kayan dahil paminabungkaras ning todo. Hopefully sa tuya dyan maipahiling tanan na there's an opportunity in there by upcycling and saving our environment tabi, sir. Yes sir. Yes sir. Opo. And Apo. Sige, igwa kang pangapudan tabi, and kung gusto mong magpasalamat duman sa gabos na nagpartisipar and sa imong pag-encourage sa publiko, go ahead tabi. Sige po, inat sa gabos, pasasalamat mi sa National Commission for the Culture and the Arts sa pagtitiwala sa mga pondo na ini. And also the City Government of Tabaco sa bilog na suporta gabos ng mga concerned departments and mga participants mi from different marginalized sectors. And gabos na nakisumaro digdi sa Metamorphosis Tabak Upcycling Workshops. Ang pangapudan ko po, mga tugang igwa ng kwarta sa basura. As cliche as it sounds, igwa ng kwarta sa basura. Puunan tangon yan, asin sa tuyang obeto, puun kan binukasantan, Hiraya Manowari Nature Park, na naka-anchor sa tema kan upcycling, gibuon tan Tabaco City as the upcycling capital of Bicol Region, if not the Philippines. Yes, we are with you, sir. And salamat. Keep it up, tabi. Keep it up. Salamat din mara, and congratulations sa indong endeavor, tabi. Salamat po, Sir Pio. Salamat po. Opo, sige. Okay, thank you very much, Mr. Franco Balingbing, Program Director and Metamorphosis Tabak Upcycling Workshop digdi sa syudad kan Tabak Pio. So mga giniribo na inda, kung gustong mahiling kan mga kung sisi pa man gustong magbisita kay ito, bumisita kan mga upcycled na produkto duman sa upcycled man na nature park sa Hiraya Manowari. Duman naka-display sa tabi pa rin Pio. Duman mismo sa lugar, sarong pamusong lugar digdi sa syudad kan Tabaco, sarong pamusong nature park na hali man sa mga recycled materials. Yan ang report. Jomar yan, DCG. Salamat kumpadreng Jomar, and congratulations sa endeavor na yan dyan. We are with you dyan sa grupong Hanap Buhay, halik kay Ramir Tanay.
Introducing the Akoto Kojic Acid Soap with its new packaging. Ang sabong ito ay may kojic acid that lightens the skin, vitamin E that reduces wrinkles, keeping the skin radiant and young-looking, at collagen that maintains skin elasticity. Have that glowing and youthful skin. Achieve white skin in just 7 days with Akoto Kojic Acid Soap. Ang ganda ko, Akoto. Ito ay mabibili sa mga piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Follow us on Facebook, Instagram, and TikTok, Akoto Soap. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa indong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagod alas 12 ning udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. In your life you have a star. So choose not to. Sa bandang barkada, GSM Blue ang kasama. We just GSM Blue. Choose not strong. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Oh, padi, natak ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus, toxoid, flu, pneumonia vaccines. Asin iba pa. Ang saindang clinic bukas. Lunes, Sundo, Sabado. Puun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Apek. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital. Asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City. Sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol. Ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan. Maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan. Magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan. Mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas
11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang pangkalusugan dito sa DZGB. Albayanos, ang APEC ay may good news. Nahihirapan ba kayong magbayad ng inyong electricity bill sa tamang talaan? Naputulan ka ba ng kuryente? Hirap magbayad dahil sa mahabang pila? Limitado ang oras sa pagbayad? Huwag mag-alala. Ang APEC, maliban sa aming mga business centers, maaari na kayong magbayad sa ibang payment partners tulad ng Bayad Center Collection Partners, Bank of Commerce, SendPay at GCash. Convenient na, safe pa ang pagbayad sa mga outlets na ito. Mas maraming mapagpipilian. Wala pang hassle sa pagbabayad. Tara na at magbayad na sa pinakamalapit na authorized payment centers ng APEC. Kaya paalala lamang po, magbayad po tayo ng ating electricity bill sa tamang talaan. Para sa ibang katanungan, maaari kayong mag-message sa APEC FB page. Ang mensaheng ito ay galing sa tanggapan ng Albay Power and Energy Corporation. Mare, may PhilHealth ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating record sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikiting hindi pa declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth member registration form at ipadala. Kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa email address ng PhilHealth office na malapit sa inyo. Safe, di ba? Correct, Mare. Mag-update na hindi lumalabas ng bahay. Mag-log on sa www.philhealth.gov.ph para malaman ang email address ng PhilHealth office kung saan ipadadala ang PMRF at supporting documents. Paano kita makakarayo sa peligro ng landslide? Para makalikay sa danyos ng landslides, mag-relocate sa mga lugar na bako delikado sa landslides. O kung daiman, mag-evacuar temporaryo kundo ang aldaw na. Nadaing pundo o pagpundo an oran. Day pagtapyasan o pagparakaraluton an gilid kan mga bulod. Sarong pagirondom kan Mines and Geosciences Bureau kan DENR. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, eksaktong alas 10. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sinabi ni PNP Chief General Rodolfo Azurin na padagos na ang pagpapakusog ninda kan sa indang investigasyon na investigation capabilities sa paagi nin retraining program tanganing matawan ang publiko nin mas marhay as in credibleng serbisyo. Ang retraining program iyon pagpapakusog para mas matawan nin kapasidad ang mga pulis as in mapakusog ang sa indang buo mas igwanin maigpita na rekisitos sa pagsumiter nin kaso sa korte. Sayang sinabi na 4,326 na mga pulis ang nakagradual sa lindong kan recapitulation program sa pagkapot nin kaso kan 2021 mantang pigi-ensayo paman ang maabot sa 16,000 na mga investigador as in evidence custodians. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo Energy, magpursigi El Real for your everyday pastabilities. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Unilab, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino. Alagang Unilab yan. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Generica Drugstore.
Sa Generica Drugstore, may ginhawang generika para sa lahat. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC VitaSync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC VitaSync. Ang ATC VitaSync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC VitaSync, sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC VitaSync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC VitaSync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC VitaSync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ang ganda ng saranggola ko! Doon tayo sa may tore. Mahangin daw kasi doon. Oops! Alam ba ninyo na bawal magpalipad ng saranggola malapit sa tore? Bakit naman? Kasi kapag dumikit ang saranggola sa tore o sa linya, maaaring masunog ito na pwedeng maging sanhi ng malawakang brownout. Posible rin kayong makuryente. Naku! Nakakatakot naman yun. Sige, sa ibang lugar na lang tayo maglaro. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Good morning! Try the new Jim's Papaya Soap with papaya extract, vitamin E, lactic acid, and salicylic acid. Clinically proven to lighten and moisture skin in just 7 days. Hindi po madaling matunaw, kaya sulit ang 20 to 50 pesos nyo para sa bilis kinis in 7 days. Ito ay mabibili sa mga piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Para sa updates, kami ay subaybayan sa aming social media accounts, Facebook, Instagram, and TikTok, Jim's Papaya Soap. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC VitaSync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC VitaSync na sa oral daw. ATC VitaSync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC VitaSync. If symptoms persist, consult your doctor. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Paano po ako makapagpaparehistro at ano-ano yung kailangan dalhin sa araw ng bakuna? Simple lang yan. Magpa-register lamang sa inyong LGU o health facility at dalhin ang inyong vaccination card at valid ID sa araw ng iyong appointment. Para naman sa mga immunocompromised patients o may malubhang karamdaman ay magdala lamang ng medical certificate. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas. Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Sarong pakiramdam, hale sa DOH Bicol CHD. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Sa BMEG Integra Feeds, wala ka nang hahanapin pa. Ang BMEG Integra ay gawa sa sariwang raw materials sa world-class feed milling facilities with consistent high quality para mas maganda ang paglaki ng mga manok. BMEG Integra Feed, ba talaga ang laking Integra? Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Diretso kan mga storya halid yan sa luwas. Nasa linya man si Ans. Good morning na Ans. Go ahead. Ay naaga sa mga parantabay sa
Sa mga dagdag man niyatong bareta, sa liwat na nagpatanid si Gobernador Noel Rosal sa gabos ng mga enkargado kan mga pampublikong ospital na nasanin ng gobyerno provinsyal na tultulon sa indang trabaho may kinaraman sa serbisyo medikala. Inian sinabi mo niya na pagkaaga ni Gobernador Rosal sa nagpapadagos na media briefing dito sa Kapitolyo Provincial kung sa iyang sinabi na pagtai kapable na magserbi sa pangangaipukan publiko kay kuha na palitan ang enkargado o kaya magkaibuanin pagbabago sa mga ospital dito sa probinsya kan Albay. Sigun kaya sa iya, matapos na magbisita naman siya kanakalisis na semana kana Simeon Oladay sa JB Duran Albay Provincial Hospital na hiling niya na iyo man giraray ang sitwasyon kan ospital kung sa ina nagkukulang man giraray an supply kan mga bulong an mga pasyente so pay man giraray ang bilang asin minsan nasa koridor na an estado kan mga ini an kabtang kan pahayag kan gobernador. Sigun sa iya, nagbaba naman siya ng direktiba kay Dr. Nasrim Pilio na sa tuyang enkargado o kaya pamayo ka na Albay Provincial Hospital na i-follow up man ini na siring kaning sitwasyon asin tutukan man dahil sa muya niya talaga na maasikaso ang mga nagtitios na mga naghihelang na albayano. Igwa pala dyan yung regular na press briefing kada Lunes? Ngunyan lang ini Sir Pio kan sa mga nakalisa si Mana nakatindir kito si Kuya Al ngunya nagpapod sa kadako sa mga kaputan kan mga miyembros kan media tabi si Pio. Iyo. Yaon pa nagtitiripon ba tabi dyan ads? Ay sabi sa Pio. Nagtitiripon pa dyan ngunyan? As of now tabi sa Pio ongoing pa ining briefing. Iyo ta kung magkaigong pagkakataon ads makihapot ta sa primero sa pagkukulang kan supply nin bulong kung paano ang proseso kan pagbakal. Takon igwanin mga nagbubutuang ideya na ang gusto kan nagkakapira dyan, kwarta, direct ang pagbakal, pero igwanin proseso, ito bagang ma-purchase request, buda purchase order. Sa prosesong iyan, medyo hurohalawig talaga ang kukonsumuhon, tagulpi ang auditing rules and procedure. Roger. Ngunyan, on the other hand, kung kwarta man ang bubuhian, prone sa korupsyon iyan, kung kas ang itatao na pambakal, kan mga manlaylay na district hospital. Yes, actually, iapot iyan tabi ans. Sabi niya kasi bago Sir Pio, bakit i-coordinate sa opisina kan Sanggunian Panlalawigan kung ano nga mas maray. May kinaraman sa procurement kan supply kan bulo pero ihapot naman graray agadan tanin kasi bagan taod-taod ang gobernador. May kinaraman sa bagay na iyan Sir Pio. Iyo tay goning nagaproponir na kas an itao tanganing madali ang pagbakal ning bulong day mag-abot sa punto na magkukulang ning bulong por dahil tahalawig man so proseso kung maagi naman sa purchase request igwa ning proseso an audit kayan purchase order igwa na naman ning mga sistema kung paano halawig ang dalagan kan panahon mantalang sigan laog kan pasyente day pa nagkakabakal ning bulong kaya iyan day nin supply ning bulong ngunyan kung kas naman ang itatao duman sa mga dapat na magmanehar kaan prone yan sa korupsyon. Yes. Oh, sige, pakihapot dyan kung mapupwede kay Governor kung nakaabot naman sa yung impormasyon na over. Roger, tabi si Pio sa ini habang open pa na table for question. Sa'yo nang hururo dyan? Yung kami si Pio digdi sa Red Room kan Kapitolyo. Sa'yo nang Red Room na dyan? May Red Room pala dyan. Ay, kung Red Room, kung Blue Room. Pwede mo dyan maglaogan ba ko kaalyado? Pwede. Open man ini Sir Pio, nakulga niya yung digdi. Sige. Sabi sa Pio, initial na ururun ko na dito sa nagpapadagos na pagkikipag-ulay kay Gobernador. Sige. Dito sa Kapitolyo, Ans Galero, DCG. Salamat, Ans. Ay, istorya hari dyan sa luwas. Yan, na-discover kaya kan gobernador kan magbisita siya duman sa Josefina Belmonte Duran na hospital, Albay Provincial Hospital dyan sa Ligao. Kurulang ang bulong. Ngunyan, igwanin mga nagbubutuan na impormasyon ang gusto na kan nagkakapira dyan, kas ang itaulugod sa mga ma-purchase. Tanganing dai na mag-abot sa punto na
kung dumampaano sa purchase request sistema na pinag-iimponer kang gobyerno susog sa Commission on Audit sa auditing rules, ma-purchase request ka, grabe ang agihan ka na paperworks, administrative works, tapos purchase order pa, gulpi, may bidding, everything else. It will consume lots of time. Now, mantang nagbibidding, gabos, nagpoproseso ka pagbakal, nauubos sa bulong, dahil patapos sa proseso. Nauubos sa bulong, dahil patapos sa proseso kan pagbakal, sige ang abot kan pasyente, kaya pag abot kan pasyente, pang, daing bulong. Now, igwa man yung nagpoproponer ng ideya na kas ngayon itaw, tanganing madali. Kung mapupwede yan, kaya lang, prone sa korupsyon ng araw kaan, gulpi ang nagka-koraltada sa araw kayo na pasistema. Ako nagataram na dyan sa Kapitolyo nangyari na, basta may nakakaingin sa to, gulpi da nagkakurakang kaito. Sa araw ka na pasistema. Ayan, tabi ha. Sigian, libot nyo yan kan gobernador, which is good enough, tabi, na magkairisihan yan, ha? Ege. Nasa linya ba si Kumpadring Al? Kumpadring Al, good morning. Yes, good morning. Pwede also ngunyan ang mga travel na i-approve charan man kan mga lokal na opisyales, kan mga gobyerno lokal, mga patraining, lakbay aral na big kukonduser kan DILG. Ang mga opisyales kan Ligaspi, kan sarong simana, nasa travel man sinda para magpakaukod kan mga dapat pagadalan, considering na kadaklampati kan mga konsyal digdi sa Legazpi City, mga baguhan. Kaya ang mga sensitibong komitiba lalo na pigkakaraputan ninda talagang kinakaipuan paman na pag-adalan maray maging itong ibang mga komitiba na inassign man sa iba-ibang konsyal na kadaklan mga baguhan. Siring na papadagos sindang pag-aadal sa paagiman kan DILG, iyoan padagos sindang pig-aprovitsaran and bako sana sa mga gobyerno lokal maging sa mga barangay pag-arog kaining after election. DILG iyo talaga masyadong desidido na iporsigian mga siring kaning pag-aadal kan mga opisyales lokal, kaya ngunyan manutoran na maski sain na mga LGUs, mga barangay, iba kani talagang i-aprovitsaran man ang mga pag-aadal na yan sa ibang lugar para makakuha ng mga dagdag na ideya na pwede man maadaptar digdi sa lokalidad. Yan ba ang informasyon pa digdi sa Albay District, sa City Hall, Alarmario, DCGB. Salamat Kumpadring Al sa istorya halik dyan sa luwas. Saro pang istoryahan ta ining manungod sa League of Municipalities of the Philippines Albay Chapter. Ngunyan ang eleksyon kung sisay ang magiging presidente. Ang laban is between Mayor Cap Nonoy Adrian Salceda kan Pulangi and si Alcalde Joram Arcangel kan Jovellar. Ining si Alcalde Joram Arcangel tabi an sa indang grupo openly po yan nagsuporta kay Gobernador Noel Rosal. And ang nakakalaban man partidarios and pigsuportaran ni Congressman Joey naturalmente. Now, is this a prelude to 2025? Tabi? Now, dyan niya ito matitesting ha. Kung si Governor Noel igwananin hararom na clout sa mga alkalde which will be manifested kung manggana si Joram na Arcangel. And on the other hand, would it be ining so powerful block ni Cap Nonoy Adrian Salceda sa paagiman kan na suporta ni Kong Joey ang magdodominar? Tabi, interesante ini.
tahilingon mo, may naaraman kita na igwa ni nagkakapira na nagrarani sa nagkapirang alkalde, pero so alkalde da ang pinagranin, antara mo na ta ngaya ta ako an sa indong paghagadan ka aning bendisyon o tabang, duman ngaya kamo sa gobernador, ta iyo yan an igwa ka anin say. Ngunyan, andangog ta mas intact ang grupo ni Mayor Cap Nonoy Adrian Salceda kan Pulangi. So this is a testing ground, no? Kumbaga mananggad, will it be the fight of Salceda or ining grupo ni Governor Rosal ngapit na panahon? Tangon yan iyuan ang nakukaatang impormasyon. Ta si Jorem Bagangani, sabi ko kasubago, ang sinuportarang kayan openly, publicly, si Governor Rosal na sa pagka Chief Executive kan Albay. Yan, tabi. So ini po, di man pwedeng pabayaan man ni Congressman Joey na papalaban an sa iyang sadiring tao. Naandangog niya to, makusog ang numero. Diyan sa grupong iyan tabi, makusog ang ako ko ang alyado o alyansa. Yan, kaya hiling-hilingon tapo tabi na sistema kung baga managad ining si suportador ni Gobernador Noel na si Jorem Arcangel has the edge or not digdi sa grupo ni Congressman Joey sa paagikan na kandidato na si Mayor Nonoy Cap Adrian Salceda. Dahil lang yan mahaloy, ta nagkakapiraman sa ng alkaldes iyan, tabi. Yaraon na dyan sa Marison Hotel and ongoing na proseso. Susugban sa indang constitutional bylaws. Yan. Pero ang sa tuyang nangog igwaning EDS ang grupo ni Cap Nonoy na Adrian Salceda, ni Mayor Adrian, Diyan sa grupo. Tayo na nga nito, sisibot da. So grupo man ni Alcalde Jorem Arcangel, may pinagraning sarong politiko na pinagrespetar man digdi sa Albay, ang simbag na tangayta ang simbagdan at tangayta ako ang paghagada ni Dukaan ni disposisyon tabang dumuman ngaya kamo sa gobernador. Tayo ngayon ang kanta gari, they are running out of numbers. So grupo ni Jorem na Arcangel, day taaram everything is possible. Yan, so pinaabot sa naman sa tong informasyon tabi, so everything is fluid up to the last minute. Kung si Isay an igwaning mas clout diyan sa grupo kan mga alkalde po digdi sa bilog na probinsya ning Albay. Remember, si Congressman Joey naging gobernador Bagaan for 9 years. And aramtaman san ang performance ba kan congressman kan 2nd district. Kan siya ang hepe ekotibo digdi sa Albay. So many aspects na ipinalangkaw ang estado kan na sa tuyang probinsya. So yaon ang cloud paman giraray kaya ni Congressman Joey. Maski puro pa sa mga alkaldes, ilihidos, gobernantes kambilog na probinsya ning Albay. So exciting yan tabi halatunta na lang kung anong magiging resulta kayan dyan sa pirilaan ngunyan kan LMP Albay chapter. Maray na agad yan o ning mga nagpaabot man informasyon. Salamat po tabi sa pagpartisipan man sa programa Ulaviaga family dyan sa Binugsakan, Aper. Sabi man kan sarong texter, bahala na ngayong apik kaan, apik ngayon nag-utang, apik ang magbayad. Rason daw yan tabi natultol. Yan ang haputaman. Sa gabos na nagpabati man tabi salamat kan sa idong pag-antabay man sa programa. Diyan sa DCGB News Online, sa tuyang viewers, listeners tabi.
Sa manlain-lain na parte kang Pilipinas sa Sinkinakban, sa paagi kan bilog na tropa kang news team. Pading Jomar, kumparing Jim Padingal, Ans Luens Joshua, Henry Mata sa Manibela, Control Technical Ramir Tanayan sa Muyang Chief Tech, News Manager Mardela sa Newsroom, Tricia Litana, Pio Fernandez, si Richard Astor, Buddha si Angel Mustanza. Salamat po kan sa ido paghinanyog amang Diyos an magbantay. Tulos man na masunod News Manager Mardela. Ako man po si Pio Fernandez. At sa pagbawi ng uhaw ay may darating na araw. Kahit tamis ng ating Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa